Ge video se kuskanda ono kaisa kok sagana omong ke hai norokni bagwi je viewers tei subscriber on bai kaisa gift toi theimani tongo bo onke tumai sanai tabuk nadi norokni email id bai kaisa bomong khlokjak nangnai norokni email id bai tei norokni bomong boro miliga nangnai non bai kaisa Jio recharge free tongo ek mas ni dino 1.5 GB khlai rojaknai first price hingke oro nirok tikiga ningke tuma khlai nangnai humala nirokni email id bai tei nirokni bomong borok same ga nangnai hingke tei nirok parani bomong tei nirokni address nirok comment no tola comment no suigi rohodi hingke nirok jotom taike suigi rohorka hingke ang bono kaisa ke collect khai select khaimani porego hingke bono ang kagoso kaisa suinai tukra khai suigi nagui bono ang kaisa box o dawui chakrugui khosanai je khosagui manmani bo kaisa bono first prize hingka hingke second prize hingke ang khlaimali ani sugjaiya hingke first prize jora nang khlainai hingke first prize no omo tei ang sai khonarpigano nirokni email id bai tei nirokni bomong borok milga nangnai puilago first hingke boni pore hingke nirokni para bomong tei address joto ni comment khlai sui rohodi hingke jodi email id bai nirokni bomong miliangui tongkha hingke ang bono accept khlaimaya khanai hingke nirokni email id bai nirokni bomong milagui tongkha hingke bono ang accept khlaigui joto ang collect khainai nirok je comment suimani bono ang collect khaigui chakrumani pore ang kaisa khosagui je bomong phaimani first je bomong phaimani bono ang nanai hingke bono no ang recharge khlai rohonai Hambai. So hey guys, welcome back to my YouTube channel. Jotono phung kaham tabo phungya nai tongnai nangke jotono phung kaham dipor nai tongnai nangke jotono dipor kaham sarigo nai tongnai nangke joto sari kaham tini ni video belai interesting nai tongdini rok naro title lo nukhat sikhana omo tumani video ke snamjamani bengke tini chini mothor tei election botongo general tei youths tei women soni bagaibo kaithani tini mothor tini tabo election botongo ke election bosong manjalaini nai tongdini rok election no soba secretary ba KCR president soba tiki ya botongo ang joto phunu tunai election ni bisingo tabo tini youths tei women's general borong oron bising suban secretary ba president soba tiki kha borong ang phunungnai ngite bon bising sarigo ke hazuk rohmani jaga kaisa invite majak tongo ke oro jaga thangnai de thangir bo ang sure kri kha ai pa ang thanglang ke nerong no phunungnai je ang nungmano nugnai nerok bo ke nai ton ner last so pa thak dura o te kese ko ang no sa no pok tong ha omo ke omo hai mia pro sung nok tal kalai kha ke sang kaisa nok hema ke sung tangge ina za kakun mete ke gabono sung nok tal kalai ja mia pro bono bundam nang footage sungnai nero already sung oro nogor sip ngis pai ja haibana sip man pore sung ek saptan pore tini mia go nok tal sung kalai ge bono ang no phungnai kisani room ro no se khai phunu sinai among ke ani room ge yang tain la kaisa ge pai mia jai ni bikrane amo tas kemu alna pang hukhana omo ke ukulele ngete yang 2000 tai ke sing khlai ka switch box omo color ro je khor color sudu mo primer ke spike kha ge ang yang table lo bera jage khar suma ke omo naibe chu suni photo ang mo narak tongo ge mo uloke mo living room ro jengna ngete ke living room phunu wisni narna le mo ki living room om hai ke nukjak tongo ge omtai walo sang tak nine bai susun photo ther ni ta mo pura color ro bai lang color ro bai kho ai kun mtai tong ma dro ke sang tabok tongai jage om hai ke nukjak tongo
Hambai dala black thui pe sajam tak ka thui na en thang to mai let's go sung manani log log he Tama ang ba? Buku warna ini lah buku rodo saya jangan. Tolong rokok Tama berapa? der bu hotama. khok ma kho Kari ba. Ya thero. yang bo thung ska ha ko Bro hanya ba. bu kho bokrok sphe da khana bu kho ring tor sa Dobra. mozak soli ya Ni bahai ta goi rok ja kisnu ke bahai. bokrok se bera ma ya ka Phailai si. lor kaisa tor sa de giam bai ching kaisa te bise biang buku terus fight dengan belum mau kosong. khok ti phena phai ha ko Har susu saja malia ko. Sama liya ba. Rokok sidi, rokok di. Saman is tomole ko Yang gurih keras. sokori ko bokrok se bera ma liya Tak si guri ka bau bu bera ya. No stong le. tabok sinero election cholai tongo general ni isbugo khetro oi saba boy khetro koron bijoy korok thamsingo jeba korok sana susma khaine inke anro kaisa khata sokbai ka sugi ma rohnai do suijdi sebano rohnai nung suijdi wo to no nok phang tak no gi bojol da pes nang pun simene da ya balo sana rokha Heteromoni zamatia. Kamu bagwi high proposal of IPD heteromoni no they bo koroksa sise Thailand propose kaimane they result. no tabo kete shrapsa bising sini general treasurer sung chonglai mene tak sok phani ha Ke treasurer kata chumaka takuk Bijoy Kumar. ya Evening secretary manka kata wa ham sajak zamatia te assistant anke doinomani. tabo yot ni president ai sorry cashier chambani result khna laine Commissioner rohai du bisala haba hai ke kisa. Ke treasurer ni bagui jugot hori zamatia te assistant treasurer ni bagui hamti zamatia. tabo ke chung pano sok pai ja gero hiali ro rolai pai ja yang hada ke tani bobon hada ke tani pano ze monitor ke ang boro hiali roi pai ja hada ke tani pano ze mo ke ang ke masalai tombai ge yang ro ke tamaro bumbai ge